Ini sering bagaimana tamu coba gay bok jarak kita. Nong ni mau tam parak lagi ya? Mau tunggu dah. Oh, okay. Finance edisi song mari rogo. Narok bo mari bo bodol na hnei. Narok sabno kuplai rok khaina hnei. Wan sui tong. Tabu khai to je Bortoman khai to ma chung chini ure wa chung andra so na bud na tong ta chini Tripura ma thawa. Oh, agi boleh narok bo jaga bo dewi pai. Agi CPM bori bu chung. Agi je CPM no bo dewi CPM hapang khawi payment jorawo. Narok o jaga ne o jeng jalok. Bo bahai ka yadi ya kakjak. Madan man dabi dayarok. Dabi daba bo kum agi khai to manu tabu khai tab kunu dabi daba mania chung. Tabuk je Iko tui photon to se obab tabuk je hapang sarkar khaitaman bisinti kun malia na. mania ko tam ha mania. Tam jeng jalok kakjak tong maro. Tunggal ka tab khai tui ni dongjal. Nga sana bai ko mai bu ma bu yang ngakai. Lama rok le bo bahai rok. Lama ro subidan mang tai hi kunu ko khoi Ngin narok tabuk je buskango buba grano narok chawmario kuplai khai ro hore edisi ni bo jodisino ojuma angi tongkha ke o jeng jalok apu roko yakajak na wansuk naro. asa khayo jodi tabuk bod manoi rajana bod khaka bobo chungno buma phani hijabu ka bon nai khola nu chungno chungmoi sakhai tongo Tabuk je hapang sarkar kene khaitamani bisingti tam chuba chuman kha. ko tamaya tau je chung ko wa chu ngo a kep te patu wa chin ko tam hamaya chung Ngai narok mo hai ke tongman le busuk balukha. ma ka tongman ni khai to ngo da je u chin pati khai to ma da iko 3 bos 3 mas li tong hata kun dabi hamaya chung Ngai rinarok ni kokda rilang mang tong. tôi nghĩ thế thì nó thì mà này cái gì đi ăn cả cái có chừng những sát này không có thể hỏi cho xe rằng hỏi cho xe mà na là khối cần bộ có những gì đi xe đâu Narok ni jini rang bai. Ngai je somoyo chongmari phai tongo o chongmari jora rogo narok no kogrok rilang marok tong. mong lama tao tôi nghĩ có những cái này kuno se obab mobob di unia hi sau barang ibo tau khamas mayang ka Nin omor busuk ka boyas. anu amar khato iko 90 95 choli to ha no punya ramdi To pano maino ko. he Nin ka dogle tamo ani re ko on to toy ondo doi. pati chichita Nok rogle huk rogle no. no ro bai ko na ha do avastha no ro bo ko ki mi chi ma ji sipem na malo no ma simma Besar balok na. Nok mama ni. no ma ni hana sita thima basar ba onto 15 ro ka khana ble 15-20 bosor. Apur je nok man. apro no ma ni Tabu rogo dinar kok dira tong. no dina hin to iko dorkas kari ba yo chung no dina hin nei kuno pata kre Hambai yang. 보기는 할만도 기시타니 ব্যক্তিগত চিন্তা হতো মান কারণ ত্রিপুরা রাজ্য তো এই সারা ভারতবর্ষের যা একটা উত্তর পূর্বাঞ্চল 7টা রাজ্যनि বিসিঙ্গ কারণ ত্রিপুরানো কিসা মিসা গণগল जों जा नुखैमानि जेता जों सुगति नुखमानि किसा गमां दङ কারণ বাইতি जातनि बिसिं मजु दाख्रै आरो किसा समस्या दङ Kaya dino kisah misa joto botol no abono kisah misa kui tongta kaya on pagi no tabuk je Bortoman je tanuk tongman to sabuk tini radani busuk je tabuk je bini hano ni je ungkai pheman abon tike jonogon bo kisah misa abono khailai tongman kyan hukta engkai ta beskang to tamno tam suna bo to jung masuk sasuk maya Acha tege santai yang no buskango tag edisi chongmario sabo kuplai no hino khakai. Khaiman to biasa tengnuk khaiman je talik to tabuk je Tripura hano je san phainai borok जों अनेक बदल नुक फैका अनेक राजनीति नुक फैका जों सी फैका कम बेस जत सिसु एफानो
karon जों kisa misa nuk phaiman ba karon bo tabuk to ya jonogon bisingo bo kisa misa abahawa tongo bono no sarkar khaimni ekta asa kisa जों khai tongta Sabno. tabuk rajan dolno engke tabuk to sarkar to tabuk BJP sarkar tamno tamsono sung masuk sasukman kogiab la grante sukmai yabla jonogon ba sabno ba tam khai tongkha abon bagai asuk grante suk sasukmai ata taba khakai khai tongo abono sarkar khai additional son asa khai tongmanta moti mo saimi yable a jorawo to chini jungjal kichu yakakliya karon o je rara soron budu bu tam tam thikomono bude sikangta abo khanakai tawnai kwbangma engkai समाधान लिया karon IPF सरकार bo karon jeta bujin जों nai nai mani joto jagan जों to kisa misa jonogon mo kisa misa sawo chero kisa misa sawo engkai kuno khato khai tongba karon kisa bising saka kya tongo abo haino nukjago tongta Bising saka mana tamo? bising saka mone mathai soktai nana rokom rogota o Ria rok. riaro ajaga o ke misa ni nani kisa tongta nungmanta engkai Taman bagi apa herok na? abong mani karon kha এই যে abono রাজনীতি ni je ngon dabo karon abo sekang bo apti khaino je CPM সরকার bo abo haike kicha misa ta busugo abo haike khlai thang mamba karon abairo kicha misa ei gram ontologo abo haike kicha misa tongta tongta Angkai asa to khai to mo to last ya phaimani mongkha last chikitsa karon baike last chikitsa jonogon mo kicha misa ba bura buri bo ang haino kicha misa kha khayo botike kha khaika karon bini ha tumung ni bo sotik babe san toma doka bo jonogon no ase biban to khaini nei joton kisa kha khaita Dah angkai. Yang mau kau selamat hambai.